Player Select. Stage Select. それじゃあ始めるか。
was perfect. Player one wins. Round two. Ready? Go! それじゃあ始めるか。Round 3! Ready? Go! なんてね、デッキ!はい、デッキ!なんてね、はい、デッキ!デッキ!レン!レン!なんてね、はい、リン!デッキ付けが必要のようね。はい!セー、デッキ!はい、デッキ!いくぜ!やっ、そうだ!さあ、クーラ頑張る。 Round 1 Ready?それじゃあ始めるか。Round 2! Ready? Go! うりゃー!おら!へい!おえー!えいや!おら!フォーケン!ちょっ!へい!は!えいや!おっと!えいや!おら!ふん!えいや!おら!よっ!おら!ちょっ!あ!ふっ!大きくせ!ほっ!フォーケン!よっ!いや!私のすべて見せてあげるわ。Round 3! Ready? Go! えっ!はっ!えっ!ダメにしてんの?電池付けが必要のようね。Yeah!
白い。やろうか。ラウンド4。レディーゴー。乗れ。楽しいね。セイセイハッ。それデッキセイデッキエハッセイデッキデッキこっちだ。セイハイハイデッキ甘い。デッキそれデッキセイハイデッキそれペースを上げるわよ。なんとかセイさあ、クーラ頑張る。 Round 1 Ready Go。 えいや、にゃお、スライダーシュート。えい、えいや、うりゃ、えい、うまい、まっていくよ。えい、さあ、スリット。えい、まいくよ。がんばれ。えい、さあ、スライダーシュート。ほう、にゅ、えい、にゃ、にゃ、Player one wins. 私のすべて見せてあげるわ。 Round two. Ready? Go! えい、デッキ。ペースを上げるわよ。いいでしょ。いっぱい。Player one wins! かかってらっしゃい! Round three! Ready? Go! それ!トーン!ふっ!キューエープ!それ!ほら!えい!ほっ!ほっ!それ!はい!やっ!ふっ!はぁはぁ!トーン!やっ!はっ!いらない!かしょってら!それじゃあ始めるか。 Round 4 Ready Go。 ほら行くぜ。でやボーケン。でやはぁかしょけん。はいほっはぁかしょけん。デュエープデュエープ。でや行くぜ。はぁはぁはぁはぁはぁHuh!
源流を背負っているんだ。そうやすやすと負けられない。さあクーラ頑張る。 Round 1 Ready?それじゃあ始めるか。Round 3 Ready? Go!
Member Select. Order select. Stage select. Round one. Ready? Go! Yep, yep, yep.
さあ、いらっしゃい。Round one. Ready, go! ほら、どりゃ！はっけて！どりゃ！エーリエー！殺してあげる！悔しいと思えるなら君は格闘。さあ、いらっしゃい。見えるかい？ボディだ！見えるかい？ボディ
ミッションスタート。ラウンド2。レディー、ゴー。トリア、トリア、トリア。ウリア、ソロ、ソロ。見えるかい？始めようか。ラウンド3。Ready? Go! トゥア！ボディカム！ボディカム！トゥア！フィナ！チェイン！チェイン！ノー！ヒッ！どうだい？それ！ヒッ！トゥア！ヘア！トゥア！フィナ！トゥア！ヨウ！ハイキング！ソリア！ソブラン！グランドマスターボール！Player One wins! Let's go! Round 4! Ready? Go! Tope! これで格の違いってもんが分かったろ。だったら出直しな。さあ、いらっしゃい。ラウンド1。レディー、ゴー。ゲッ。遅い。うらっ。
select. Member select. やった! Order select. Stage select. テコンドーというものを見せてやるぞい。 Round 1 Ready? Go! 半月弾はぁなんてな、デッキうっはい、デッキ半月弾上じゃ半月弾おいでデッキはい、デッキどうペースを上げるわよはいデッキデッキレッキはいデッキレッキはいデッキはどうそれデッキはいデッキクラッシュそれデッキシャッカシどうチェリーパチパチおい半月弾スウェイジャーはい、デッキ参加しそれ、ヒンOh, that was hot! Player 1 wins! あたしの妙技に酔いしれな Round 2 Ready?Player 2 wins! 挑戦かかってらっしゃい Round 3 Ready? Go! さあ、よっ、ほっ、ほっ、ほっ、フィナーレがね、よっと、はい、ちょっと、はい、と、よっと、で、はい、はい、ちょっと、と、さあ、よっ、はい、かしょく、ちょっと、はい、かしょく、うらっ、やっ、かけた、燃えなさい、燃えなさい、燃えなさい、知らぬ、究極奥義Round 4 Ready? Go!
ちぼち始めるかのう。ファイナルラウンド、レディー、ゴー！トラッキー！ほらさ、フン！ウィッチ！ウィッチ！ダー！ウィッチ！ダー！ウィッチ！ダー！エキサイトしすぎたようじゃ。テコンドーというものを見せてやるぞい。ぼちぼち始めるかのう。ファイナルラウンド、レディー、ゴー！やったぞ！ウォー！やっほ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 ー！
Member select. Order select. Stage select. テコンドーというものを見せてやるぞい。Chip,
Controller select. Member select. Up to 完了. Let's go. Let's go. Let's go.今日までに行くぜ。アップ完了。行くぜ。Order select. Stage select.任務開始。Round one. Ready, go. ほら。どうや。逃がさない。これで。おっと。
ディだ、それ。はい、ボディだ、それ。おっと、ヒッカー、KO。 Good fight。 Player 2 wins。 かかってらっしゃい。 Round 2。 Ready?Member select. Up to 完了。行くぜ。行ってきます。行くぜ。ケビちゃん伝説の始まりだ。私の出番ね。楽しもうか。Order select.Select. Nim, Kai. Round one. Ready, go. Body, da, sore yo. Kurai na. Dobe kick. Otto. Ura. Dora, sore.はい、ボディそれ。はっ、おっと。
2 wins! Hajimeyouka. Round 2. Ready? Go! Hit! Member select. Battle 完了。行くぜ。一気に決めるぜ。私の出番だね。さあ、始めましょう。私に任せておいて。知らぬ以外、参ります。Order select. Stage select.
覚悟しな。勝負だ。 Round 1 Ready Go。 ハンジャッハ。ワンツー。見えるかボディだ。サポどれ。どうだい。見えるかい。Player 2 wins!
私のすべて見せてあげるよ。ラウンド3、レディーゴー。はい、なんとか、もっと、えい、なんとか、はい、リーダー、電池付けが必要のようね。カウントを止めろ。電気、ヘイ、セイ、電気、電気、もっと、ヘイ、ヘイ、オー。One more to go. Player one wins.行くぜ。 Round 4 Ready Go! デッキ、デッキ、はい、なんとか、デッキ、ほらほらほらほらほらほらほらボディだ、ボディが殺したぜ、ボディがはめぜ、ほらほらほらほらほらほらほらボディが、ボディが殺したぜ、ボディがはめ、ほら、
見せてあげるわ。ラウンド3、レディー、ゴー。はい、デッキ、デッキ。Member select. さあ、ぶっ飛ばしてやるよ。駆け抜け。応援よろしくね。見ててね。本気で行かせてもらう。Order select.Bueno, bueno, bueno. Sí, es gran final, pero díganme si se escucha el micro, güey. Estamos calando aquí, güey. Parece que sí, pero pues díganos.
¿Qué pedo? Díganos si se escucha. Verga. Está muy parejo el pedo, Ahí está, ya. Gracias. Va 0-0 aquí el pedo, gran final. Agua de la llave 2017. La Yaxiñi contra Patiñi. ¿Qué estará pasando aquí? No, esa pinche lote tiene más opción select que teta. ¡No lo hagas! ¡No, bueno, no lo hagas! ¡Vámonos! ¡Vámonos! Vamos a ver qué sigue, ahí Paco la tiene. Ah, buena finta, Verga, la Yek tiene que hacer algo. Vamos, señores. El daño ahí, se va a cagar el Paco. ¿Quién sabe qué vaya a pasar? Verga, no quiere problemas. ¡It's a trap! ¿De dónde salió ese abanico? ¡Abanico rata! ¡Autogol a huevo! Ya cambié el marcador, ¿no? ¿Ya lo cambié, güey? ¿O qué vas a hacer? Ah, no, vas a poner la L. Ah, ya. Buen daño, aparte de Kula. La vieja, si no. No, pero ya había dicho en el stream, güey. Y se fue la Kula. En Río lo tiene muy bien. Yo pensé que lo iba a cambiar de primero, pero. Ay, entró con tubo a la verga. Se va. ¡No! Igual, si lo matan desde el 40. ¡Ay, muy! Sí. Nunca lo espero. Casa, güey. Pero no, prefirió salir de ahí a la verga. ¡A la verga!
¡Goku, no lo hagas! ¡Tu cuerpo no resistirá! Verga, Paco lo tiene donde quiere, en la esquina, no te salgas. Tiene una finta de por arriba, por abajo y en todo el fondo. Lo tiró el poder ahí de volada porque se le iba a cagar la barra, le iba a gastar más poder. Muy, muy inteligente. ¡Oh, verga! La Yeka el predicador. Predicando la palabra. Ay, a verga. No tenía poder para cargar, pero. Verga, tiene un mono de ventaja. La Yeka está absorbiendo aire ahí lo más que pueda porque sabe que Maya está muy cabrón. Inga su madre. No, entró un poder. Se muere, No, que no se muere, pero pues viene ahí una jugadilla rara. Apañido, sí, está enconchado ahí, muy inteligente Paco. ¿Y las mujeres? Paco San. Paco está muy concentrado aquí. Traemos un desmadre aquí, él atento a la red. No, ni siquiera murmura. ¡Inga tu madre! ¡Sí! Sí, último mono. La desventaja de Paco es que no tiene poderes, entonces tiene que ser muy buen juego neutral para poderle ganar esa valla. ¿Neutral? Pero... ¿Qué es eso, maldita? Bueno. Y lo jaló y... ¿Se fue? Sí, se fue. Uno, señores. Esto se pone color de hormiga. Qué pinche confirmazo así es. Pelea de panochas. 1-1. Ay, tomando su distancia los dos. Ay, que vete a la verga. No, güey, qué buen confirma ahí. Igual muy, muy de Paco. Está elegante, pero pues la Ye como que ya la conoce, ya sabe jugarle ahí. Miren cómo toma su distancia. Voy ganando, me vale verga. Vamos a esperar. Dejemos que la calle. Ay, entró con un buen combo ahí. Chorio X. Ay, bueno, over. Sí, va a ser un buen daño ahí. Fíjate, amiguito Marte. No, decide gastar el poder, no quiere complicaciones ahí. Muy buena decisión, tiene que jugar ahí, tomar su ventaja para sacarle lo más que pueda al río. Si es que puede matarlo, no, a huevo. Pero mira esos brazos. Ay, le vale verga, entró. Estamos bien Paco ahí, mirando. ¡Oh! ¡Inga tu madre! No, ya se fue, a huevo. La Yek también, gastando dos poderes. No quiso problemas ni complicarse. El amiguito dice, ¡gástate la barra! Ahí va a ser una finta, Paco. ¡No hagas, Paco! Verga, dos kits de la muerte. ¡Inga tu madre! Otro. Vete a la verga, entra así como si fuera bien pelado. No sé qué pedo. Viene la presión, Paco decide botar. ¡Es un violín! ¡Oh, lo golpeó! ¡Ya está en la esquina! ¡Ahora la llega! ¡Ah, su madre! ¡Señores! ¡Ay, güey! ¡Está predicando, señores! ¡Está predicando! Jugando al choque muy bien. Muy bueno. Mono y medio contra un mono. Muy buen trade, señores. Pero pues. ¡May! ¿Cuántos poderes tiene? Eso influye mucho. Dos, verga, la tiene bien cabrón el Paco, pero tiene que rifarse. ¡Mira, Santiago! No me sorprendería que Paco se rifara porque ha estado en peores situaciones y ha actuado de maravilla.
espacio. Sabe que tiene tres poderes. Bota inga tu madre, no, te la vas a máximo daño este wey. No lo mata, huevo, pero pues qué buen chingadera. Daño, señores, qué buen daño. A ver, señor, Paco, no predique. No quiere inga tu madre. 2-1, señores. 2-1. La Yek está a un win de ganar el torneo. ¿Qué está pasando con ese río? Tournament point para la Yek. Muy empieza muy agresiva. ¡Qué mejor de palabras, señores! No, la verdad a mí no me convence mucho a la cula de la Yek, pero pues, por algo la metió. Él es el que sabe jugar. Con billo básico ahí. Ya están parejos, nomás que Paco está esperando confirmar con una barra. Yo digo que buscaba el apaña ahí, pero ahí es muy bien, muy atento ahí. Erga, poder muy ya. Buena. Se nos va. Se va a ir cula. Se nos va, señores. Erga, güey, no dan su brazo a torcer, güey, ninguno de los dos. Señores, se nos erga, ah, al choque, exactamente, un buen trade. Muy inteligente. Sigue el terror del el Paco. Río. Predicando la palabra, señores. Les contamos la charra aquí en Los Mochis. Decimos que cuando te pega el overhead río, te bautiza en el nombre del Padre, del Hijo. Y te mete la barra y valiste verga. Verga, pinches frame traza ahí, mamalonas. No lo hagas, señor. Ya lo tiene en la esquina, río, esa opresión. Muy nomás está esperando una patadita, una mamada así con combo. La decidió salirse con el poder. Pero pues mira, está chocando muy buenos golpes, ya casi la mitad. Ay, güey, ya le quitó más de la mitad. Sí, ya rifó muy ahí, la verdad. Tiene un poder, vamos a ver qué va a terminar esto, la verga. No quiere ceder el Paco. Está muy tenso, maldita sea. No, es que si ya pierde el Paco, ya mamó a la verga. Entonces. ¡Ay, a la verga! ¡A ver! ¡Se fue! No quiere dar el culo, Paco. Le falta. Sabe que tiene más que dar todavía. Él puede. Estamos hablando del culo. Él puede, mira. Si gana esta Paco 2-2, posiblemente. Pero Vice, señores. No, güey, va a estar cabrón. Recordemos a la Vice. De mi compa la Yek. La recula. Dos monos contra uno de la Yek. Que la Yek, la verdad, los que yo lo he visto, es un chingo de compas con la Vice. ¡Y empezamos! Exactamente. Decidió gastarse el poder por muy buena recompensa de daño y Paco decide botarlo y no quiere pedos. Entonces, venga, a la verga. Se va a venir un muy buen daño. Se viene el combate, señores. Verga, ese pinche daño. Entonces, una fintilla ahí. Bien. Ay, güey, se va a ir ese salón. Se va a ir. Cero poderes, no, está bien, cabrón, güey, no te mames, no tiene poderes. La Mai 2 va a jugar al choque, a la distancia. Y va a haber tercer juego, bueno, cuarto. Ay, se fue. Sí, se va a ir con el poder ahí. 2-2 a la verga. Se puso tenso, señores. No sé por qué verga ese estorbo ahí. No sé por qué verga ese estorbo ahí y le cambio. ¿Quieres que los plebes mejores? Tú tenías que llegar, tú tenías que ganar. Aquí con. Y lo he hecho, güey. Yo ya estuve. Dos. Esto está. Dos. Está que arde.
Pero ay, muy como que ya le agarró cuna, como pueden ver aquí. Está agarrando el rollo, señores. Sí, ya la descargó. Download complete, diría Pinky Filtration. Ay, buen daño ahí. A huevo, poco a poco, robo hormiga. Los dos ningún. Ah, ya tiene una barra cuna, los dos. Uy, pues. No cargó porque no iba a llegar. Venga tu madre, perro. Señores. ¡Va a resetear! Señores, qué vergüenza. Buffett. Queremos risas, de aquí queremos risas. Queremos risas. Vean esa muy. Ay, güey, le castigó muy bien, Entonces, se quiso pasar de verga, pero pues Paco estaba muy atento ahí. Buen blog. Verga, ese pinche wake up se. Hey, aprovecho para recordarles que me gusten a mi muñeco de KOF 98 OL. Jamás por si acaso. Sí. Acelérenlo, güey, llore loco malitos, ya. No me tomen de la arena, por favor. Estoy escalando poco a poco, me esfuerzo mucho. Verga, mono y medio contra dos de Paco. Vamos a ver los poderes ahí. Dos contra verga. No, la tiene bien cabrón, güey. Los dos tienen para eso un más, así que no hay excusa. ¡Inga tu madre! Raramente Paco dropea esas cosas. 0-0 poderes, pero pues Paco tomando muy bien la distancia ahí. Erga, ¿qué va a pasar? ¿Qué va a pasar? ¡Ay! No le alcanzó a castigar, mamón. Señor obispo, ¿qué vas a hacer? ¡Erga! ¡Erga, entró! ¿Cómo ha entrado así a las peladas? Brinco, patada en el aire, me vale verga. A mi compa le vale madre. Real. Oh, verga, güey, el que la tiene más cabrón ya la tiene la ventaja ahorita, pero el tiempo corre. Paco está esperando cargar una barra, va a ver. No le salió. Quiso cargar, brincar, voltear con el ex y pasarse de verga, pero. Ni pedo, en un torneo todo puede pasar. ¿Quién se llevará el trofeo de la llave? ¡Qué buen trofeo de la llave! Señor. Pronto verán en las redes sociales el trofeo de la llave. Verga, qué buen chorio, sí. Me vale verga. Reversal. Verga, está cabrón, inga tu madre. ¿Qué está pasando, señores? Daño, ¿será que el obispo se va a rifar? La verga, un poder, mira, un pinche daño, y todavía lo deja para presión. Entonces, la Jack se calmó, empieza a jugar al choque. Parece verga, una muralla, mi compa. Qué cabrona la tiene el Paco, tiene que pasarse de verga, güey. ¡Barry! ¡No! ¡Se fue! ¡Sí! 3-2. En winners, la Jack. El obispo Río se rifó, señores. El obispo Río se rifó. Predicando la palabra del KOF como los grandes. Verga, pues. 3-2. Estuvo muy high. No dejó que lo reseteara porque imagínate la verga. Un reset se va con todo el high, mi compa. Y sí, el momentum del Paco hubiera estado pasado de verga. Paquito, vete a los dos. Ni hablar, estuvo muy bien. Igual recordemos que es tarde, ya todos estamos cansados. Recordemos los factores secundarios. Simón, pero pues. Que parece que no. Igual aquí hay que dar show, pues era lo que queríamos, sin pretextos. Estuvo buena la red. Y al final de todo, ganar es ganar. No se vayan. Necesitamos atención.
aceleren mis muñecos.